Bulkun. Papa Simba. Kısası barlığı osılay oldu. Bilmeyim, ben sizlerge ayta almadım, keşiriñizdir. Sen de kızıksın, adamın zeresin şürüp. Енді карта ойнаған екенсің, айтпайсың ба? Маған ақша керек, қарызданып қалдым деп. Сенің басың біреу жұлып ала ма? Зато қораның ішін тазалап тастадым ғой. Миллион теңгеге өзім ақ тазартып алатын едім қораны. Сағанмен ойнаған екенсің ба? Бірақ бандит болғанымен ол кісі өте жақсы адам, адамгершілігі. Қызының тойын мен өткізіп бердім ғой. Риза болып құшақтап бетімен сүйіп шығарып саған ол кісі. Енді танысаң айтсайшы, звонить етіп. Ана қарызды ең болмаса бөліп төлейік те.